thiab nws mas yus yuav ntse txog tag kev thim rov xwb na. Tab sis Vajtswv yeej paub tias qhov no yog qhov mob siab tshaj plaws nws na, yog ntsia ntsoov qhov ntawd xwb os. Ces kom nws muab nws tus tub tua rau yus saib nws yuav ua cas. Vajtswv yeej paub qhov no zoo na. Tus tub ntawd tseem ceeb npaum li cas Anplahas lub neej. Nim no koj thiab kuv peb muab yam rau Vajtswv peb muab yam twg? Muab daim nyiaj ntuag ntuag, sij hawm khoom mam li ua mam mus, thaum twg los ua tsis tau dab tsi muaj mob ntsuas ntsoov kws tshuaj xaus luas tias koj ces kho tsis tau lawm ces mam li tuaj pe hawm, tuaj zaum luag tej haj tseem ntshai nyob tseem kis yus thiab, li thaum mam li tuaj. Mas qab hau dab tsi tsis muaj na. Yuav tsum muab qhov uas yus khuv xim tshaj plaws ntag ho. Lub sij hawm no yog kuv lub uas kuv yuav tsum ua lub no, tab sis yog Vajtswv hauj lwm kuv mus, kuv pab, kuv ua. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb os. Vajtswv niam kom Anplahas muab nyuj muab yaj na. Vajtswv kom Anplahas muab 10 tus tub qhe los nws tsis khaus nws tawv li ho, tab sis Vajtswv tias tus koj yug xwb. Paub nkawd puas nrhiav tshuaj tsis nrhiav lauj, tab sis tias tus uas koj laus laus koj mam yug xwb, yuav tus qhov xwb. Tsis yog coj mus fij dab li peb coj tuaj fij hauv tuam tsev tias neb coj rov qab mus coj mus tua thiab. Nej xav li cas? Tua tsis yog tua rau tim roob uas tseem hlawv thiab. Leej twg kav ua qhov no? Yog peb tias nej coj cov me nyuam peb tua tuam tsev, leej twg coj tuaj? Coj tuaj fij kom Vajtswv tu tus me nyuam no kom loj hlob zoo rov rau neb. Es yus mas coj tuaj ntag, tab sis tias coj tuaj ntag tua pov tseg nram tuam tsev, leej twg coj tuaj? Ntshe peb ntse Vajtswv 30 xyoo twb tsis muaj ib tug coj me nyuam tuaj fij ua, lossis cov uas twb tsis tsheej neeg mas coj tuaj fij ua. Tab sis Vajtswv tias coj tus zoo zoo uas koj suav tias tseem ceeb ntawd, tus no kuv yuav tus no. Qhov no yog ib qhov hauj lwm peb qhia tias Vajtswv muab kiag yam Anplahas mob siab tshaj plaws, Anplahas suav ntsoov tias qhov ntawd twb yog Anplahas teej Anplahas tug kom muab qhov ntawd. Anplahas ua li no, lub ntsiab tseem ceeb uas fij rau Vajtswv hauj lwm lub neej. Cov Yixalayees muab cov tsiaj uas tua theej txhoj yuav tsum yog tus uas zoo kawg nkaus. Qhov uas zoo kawg nkaus no yog qhia tshwm feem uas zoo tshaj ntawm lawv lub neej. Muab yam phem ces yeej yog yus lub neej no yus tsis xav muab ua rau Vajtswv. Ho cov Yixalayees muab thawj phaum qoob loo uas sau tau los fij rau Vajtswv yog li cas? Qoob loo yog ib yam uas tsawg tsis tau ib hnub tsis muaj ib tug neeg twg yuav tsis noj. Hnub twg yam tsawg tshaj yuav tsum yog ib pluag, yog tsis tau ib pluag yeej nyob tsis tau. No yog lub ntsiab qhia tias txhua hnub uas yuav tsum cheem tsum muaj qhov mov, ces muab yog cov thawj phaum. Qhov no yog Vajtswv tsom qhov tseem ceeb hauv tib neeg lub neej tias koj puas kam muab yam tseem ceeb. Peb tiag xav txog qhov no ne cov ntseeg. Peb tib neeg yuav ua li cas rau Vajtswv? Thov kom koj thiab kuv peb muab yam tseeb. Kuv sim ntau tus tib neeg tsawv thiab, koj puas khoom nrog kuv mus hov? Hnub no kuv tsis khoom os, kuv yuav rawm mus ua qhov no. Vajtswv mas nws yog qhov hauj lwm lwg lwg uas yus khoom yus thiaj ua xwb. Ces Vajtswv tsis yuav, yog koj khoom mas ua ces Vajtswv tsis yuav. Vajtswv yuav qhov uas cheem tsum koj ua, peb ua rau Vajtswv ua ntej tas peb mam ua peb yam. Cov ntseeg Yexus muaj ib phau nkauj, muaj ib zaj nkauj hu tias ua Vajtswv lub tuam tsev ua ntej yus mam ua yus lub tom qab, peb mam peb ua peb feem tas peb mam ua rau Vajtswv. Txhais tias Vajtswv tsis tseem ceeb rau peb, Vajtswv tsis muaj qab hau. 1/10 Vajtswv tu txhij txhij rau peb lawm. Tej uas peb muab rau Vajtswv, peb muab li cas tiag tiag peb xav thiaj li yuav haum Vajtswv siab? Puas yog muab yam uas siv tsis txog, tsis zoo siv lawm rau Vajtswv? Puas yog muab lub sij hawm uas yus khoom yus mam li muab rau Vajtswv? Yog tsis khoom ces tsis ua cas tau, rau qhov Vajtswv yog Vajtswv lawm. Koj saib, peb saib, yog peb ua li no yog ib yam hauj lwm tsis zoo rau Vajtswv, Vajtswv tsis txaus siab. Vajtswv hais rau Kayees hais li cas? Yog koj ua tib zoo ua los ntawm koj lub siab dawb paug tiag tiag, kuv yuav txais yuav tej khoom fij, tiam sis ua cas koj ua phem ua luaj li no? Xav kom peb cov ntseeg Vajtswv peb paub tias Vajtswv twb yog peb txiv. Thaum peb tuaj pe Vajtswv peb twb tias peb txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus uas pub peb muaj dag muaj zog, tus tsim nyog peb teev tiam, tus uas tuav lub ntuj lub ntiaj teb thiab pub peb lub neej muaj sia nyob. Es yus ho ua yam nws tsis zoo rau Vajtswv xwb, yus mas txhua yam zoo yog yus tas. Vajtswv yuav hais cas? Ua zoo mas nej, yog ua zoo ua kuv yuav txais yuav nej, tiam sis ua cas nej ua phem ua luaj no rau kuv? Thaum peb paub li no los yam peb ua rau Vajtswv, peb thiaj suav tias yam ntawd tseem ceeb tshaj hauv peb lub neej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg sawv daws. Peb kawm Vajtswv txoj lus qhov xaus ntawm zaj no yog lub ntsiab hais txog txhob qee Vajtswv tug los ntawm qhov thib ib, tej khoom qhov txhia chaw. Qhov thib ib yog los ntawm lub sij hawm, thiab qhov thib ob ntawm qhov uas peb txhob qees Vajtswv tus yog los ntawm peb tes hauj lwm. Qhov xaus peb kawm tso tseg ntawm no yog los ntawm yus lub sij hawm. Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws. Thov Vajtswv pab peb, Vajtswv tsaug.